Rydym ni yn mynd i ysgol sy'n capel y Priordy. Rydym yn cwrdd pob bore syl. Ond cym mynd i'r vestry, rydym yn mynd i'r capel yn gyntaf. Mae Betty Wyn yn dweud stori wrthyn yn y capel bob bore syl. Rydym yn cael llawer o hwyl wrth ddysgu am Iesu. Grandeur stori. Gwylio ffilm. Gwneud crafter. Creu pethau pert. Llywio. Canu. Chwarae gymau. Cynnal gwasanaeth yn hartref erw hir. A cymeryd rhan yn yr oedfa deulu pob mis. Rydw'n enjoio dysgu gyda'n gilydd am Iesu fel un teulu mawr.